ano, may vision ako. Sabihin nyo lang pag yun na. Gago kayo. Care. Care. Pwede mag-push yun ng kaliwa ah. Okay, ipitin lang natin. Lobat isa. Lobat dalawa. Ay, gago, likod. Third party likod. Hello. Third party likod. Guys. Third party likod yun. Ngayon na, likod yun na. Hold mo dyan, boy. Hold ko. Mamamatay na ako, pre. Sige. Ingat. Gal, aljo lang. Aljo. Sige lang. Save ourselves. Wait natin mag-fight. Kill ka man. Meron din galing sa taas. Dali ko yung isa eh. Hold mo, boy. Heal ka.